Bezo, lati do tada ova stena, pa nazaj da vidi, če podmeš. Ni stena štank, je? Ja, naš, pol boš. Dečki! Idreja! Leo! Ti to vas hvara, caj. Ja, zdaj pa naredi 5 sklecov, tu jaz vem, da nameraš. 5 sklecov? 5! Se je veja lahko. Idemo daj! Veš, koga bi še moja zdomest? Da, naredi, Bezo. Ne, ja, nisem. Daj, zdaj ta nje, snemo, naredi 5 sklecov, nameraš. Se veja snema. Daj, ja, snemo. Ne, končal pička ti materna. Pa nemo snemo, no. Ne. To imaš vezjak, dva bi meniš Miklošičevo 8. Ki? Miklošičevo 8. Ki je to? Tuj, sredi mesta, nad Ničkom. Naj noge stoj. Zdaj pa fučke. Ne, snema, no, da, gorčan, pička materna. Ki? Čez malo vrač soka spil. Malo, ja. Čez 2 uri sem stresna. Čez 1 uro. Zdaj malo pa snemo spet, Pa ja. da, gorčan, no. Beži ti. Pa da. Ok, te zdaj ustavili. Aha, mama mi SMS pisala. Čakaj. Ja, snemi na... Dolgo prinose, začne Arko sred buka, začeti SMS! Da, ti imaš mobitel. Da, posoj mi da vidim. Tako zove pišem, ova zijarja, mate. Bezo, si naredil že 5 sklec? Sem naredil. Nisi naredil, da Kam čakaj. naredil, starja? Nisi naredil stojice, ne? Kaj? Pobeda, ni naredil. Ne. Ja, naredi, Bezo, 5 dve sklec. skleca, no. 5 sklec naredi. Pa ne po strani. 3, 4, 5. Sam to ni fair, zato ki si šminglo. Dan ti je ful, gorčan. Gorčan, da sem sobec. Samo prečujem.